Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа паллаштарчӗҫ. Ҫак тӗллевпе Шупашкара Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров килчӗ. Олег Николаев Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутатне «Справедливая Россия» партирен суйланнӑ. Эрне каялла ӑна национальноҫсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫине уйӑрса лартнӑччӗ. Ҫӗнӗ должноҫе куҫарнӑран халӗ унӑн ҫак явапа пӑрахӑҫлама тата депутатран кайма тивет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне Олег Николаев регион ертӳҫине суйличчен пурнӑҫлӗ. Аса илтеретпӗр, суйлав кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртмелле. Палӑртмалла, Олег Алексеевич 2015-мӗш ҫулти суйлавра та Чӑваш Ен ертӳҫи пулассишӗн тупӑшнӑччӗ. Ун чухне уншӑн республикӑра пурӑнакансен 15 проценчӗ сасӑланӑ. Церемонире Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров республика умӗнче малтанхи пекех наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес тӗллев пулнине палӑртрӗ. Регионти пурнӑҫ майӗсене лайӑхлатас тесе пурин те вӑй хумалла терӗ. Олег Николаев хӑйӗн сӑмахӗнче Чӑваш Енри чи ҫивӗч ыйтусене тимлӗх уйӑрасси пирки каларӗ. Тӗп вырӑнта чухӑнлӑха пӗтересси. Ҫав тӗллевпе ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле. Заводсене, ял хуҫалӑхне ҫӗклемелле. Эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тепринчен илсессӗн Шупашкарта ҫуртсем ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Шупашкар пысӑкланса кайрӗ, уже ҫур республикине йышӑнса тӑрать. А ялсем паян аталанса пыраҫҫӗ. Вот. Ял хуҫалӑх районӗсене паян чӑнах та, ман шутпа, вот, ытларах укҫа памалла та, Шупашкар хӑй те вӑл пурӑнма пулать, а ял ҫыннисене паян ытларах пулӑшмалла. Олег Алексеевич ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енӗн иртнӗ ҫулӗсенчи аталанӑвне тишкерессине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пуласси пирки асӑрхаттарчӗ. Улшӑнусене халӑхпа сӳтсе явса йышӑнассине палӑртрӗ. Журналистсем авӑн уйӑхӗнче пулакан суйлавра Олег Николаев хӑй кандидатурине тӑратасси пирки кӑсӑкланчӗҫ. Вӑл хальлӗхе Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа мӗнле кӗртесси пирки ытларах шутланине палӑртрӗ. Суйлав ыйтӑвӗ патне каярах таврӑнма шантарчӗ. Палӑртмалла, регион ертӳҫине оппозици партинчен уйӑрса лартнӑ тӗслӗх унччен те пулнӑ. Смоленск, Орел тата Омск облаҫӗнче ЛДПР, КПРФ тата Справедливая Россия хастарӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.